Bicí hoté bicí añárar Nolboinna Foccím Farar mazé bicí hoté bicí mukabela óiye. Toi Nofara hodún, Nofarar mazé asé M83 háñtzon mara faiyí añára. Te alhamdulillah aró asé bútore bútore táibo. Te aró asé gudamori tudamori dekkíle aicó. Tereng íba kiliyar ói giyé óile uçá mara uçí rediyo soler, Somoinnar Kunor Gáñthi íba eriya. E din yián kiliyar óile óile Mondhul aré fúrai zaibó. Toi Mondhul loi ói zaibó, hára fúrai bálla latti magobo. Oi modde hái bái, e gorónor ehónor kilífa yián, ehónor kilífa. Fúnor noniya, kintu añár bóin zamai Abu Toibe hoi aiccé riya. Toi farattí. Toi militari, zin niki mani cúñ óiye tuáñra homoni ítarattí racon nái. Rikka hánar modon nái, hánar modon nái, ítara bát faní doiya nái to. Ítara besara ókkol hottún lorai goríbo. Toi ya zin farai, gáñth farai farai, gáñth farai farai, wapes bek ai goi diriya, noksuk gorí félai diriya, buijjó né? Noksuk gorí baade ítara akriyani zetté mara itta háraf óibo, ítara lana cá goríbo, lana cá goríbo, hotá hé durbo. Ítara akriyani saiyar, ítara or ordaror no mani no faredde besarain. Hánattún tarár bát dóiya nái, tarár sóiya nái, or ordaroré no mani no faredde Borma ókkol asé to. Montor eçé tuáñrare bol gorí hoóide modde kella mui, tuáñrare mui guni zana fán gorí kella homodde kella. Eçé dipartmentor bútore zedún Mog asé, Negra Sengot, militarit, fulicot, beggún ítara Mogoré kúle faraiya. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jami zimmadar Hazrat Ulama Ikram, gronor bútore bare beggúnore onorar bái Shobbir Ahmedor torfótti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, Allah pakor behenta cúkur, ocimana kuthi kuthi tarif. Aijja añí onorar muúntu kessú dorhari hóbor, 195 lombor part yíanor mazé Arkanor hál háli, Arkanor hálot beci háraf, beci háraf. Eén uggúa thaim giyói, Arkanor mane ki mirasdar, Arkanor zobinor malik, hár ekkán cisor malikoré zendilla gorí faijjé, héndilla gorí zulum goijjé Mog edde military mili. Allah taalaye kél ibá foilla Bormar uzu firai diyé, ehón Bormare ze zalim hókumote mara diyé Mogor ata, tar militaryr ata, Rohingya ókkolor góror bútore góli góliyóre, cúna candi fucá hori, izzot jan, hár ekkán jinis zobordosti goríyóre loi félaiyé. Yían beggúne hoi faro, ze hoi no faro íte Rohingya no. Arkanor zobinor mazé añí duk no fai, eén hoó de íte Rohingya no. Kiyólla? Ítar bútore wotonor muhábbot nái de óile, wotonor dorod nái de óile, íte keéngorí Rohingya óibo? Kiyólla hoóir hotá yían? Zar bútore wotonor muhábbot nái, dorod nái, ítar bútore iman nái. Ítolla dorod iín, fisik iín, zar zehénot edde dilor mazé nái, íte Rohingya ói no fare. Caiye Rohingya cántit fori zagói, ayacit fori zagói, ódode cis yían yad gorí táka, yad táka foribó Rohingyattú. Aijja tará military loiyóre miliyóre engoriyóre zulum ókkol goijjé hótor bare. Onora hoi faro, Rohingya ókkolor góror bútore góli, Rohingya ókkolor maain ókkolor sáte, nojowan, honó zindigit mazé góror bar kúli no nile de índilla bóinain ókkolor sáte, burá góror buzurgú, mailafua morotfua, tarár sáte. Dhulonot mazé bacca, mane ki, dud há de mati, híndilla dhulonor fuare óite, iskulot za de fuare óite, ham goríyóre górore sola de fua íbare óite, bor futore óite, bafore óite, báiyore óite, zamare óite, óurore óite, óurire óite, honókiyóre boc no de. Eén ekkán din guzori giyói Rohingyar fitor uore, ziyánore bicícca Rohingya ókkole fora félaiye. Afsusor hotá. Oinno koum, lekin Rohingya duk fadde híndilla, Rohingya zulum hadde híndilla, oinno koum yó to hár. Oinno koume ki gorér, añára ki gorír? Allah taala kél ore hoindilla gorí kélai diyé onora só. Rohingyare maijjé, góror bútore góli beggúnore zulum sitam goijjé. Allah taala dunú koumore, foilla Bormar koumore Allah pake, mane ki, marar cíkar banai, yar foreti Mog loi Borma loi Allah taala bazai di Arkanor zobinot. Kiyó hoiba? Kissú military loi to Mog loi to milaiya. Hoilla milaiya accíl, ehón tara ziyán niki agreement goijjé, ziyán niki deal goijjé, yián reject ói giyói. Onora hoi faro, yar agote indala goríyore war no. Indala gorí war óiye, siref Rohingyalla gorí óiye de. Yar agote ódde Rohingya kissú, onora hoi faro, hodún Rohingyare cóhid gorí félaiye bekosur. Balki tarar Mog koumor uore foijjonto de gara bútore golaiyore tara safe goijjé, shelter loiye. Aziyar party yiánor mare onorattú gom gorí buzí faran foribó koumor hákikot. Ei din naiyó onorare part yiánor mare 193 nombor mare hoilam Rohingyar history re. To Rohingya ókkolore beci mane ki monmani freedom onnani gorí Rohingya ókkolor fain saimure, Rohingyar góror bútore goli, Rohingyar zobinor bútore goli no gore de cis nai. In Taifot mare jonabe Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor tarikot, zindigit, hayator zindigit ze duggín Taifor maincé di, Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamor laifot mare e duk egín no fa. Aziya Taifor manúic ókkole indala gorí fattór maze Rosul sallallahu alaihi wasallamore berehemi, tarar bútore bilkul rohomot no accíl. Lekin uba óilde Nobi Karim sallallahu alaihi wasallam, in óilde am komzur iman wala añára óilde. Añárar yó indala gorí berehemir sáte 72 bosór foijjonto zulum gorédde. Zulum balki homibó de zagat, ek rohomor goríbo de zagat, aró zulum barai félaiye, aró mane ki torika barai félaiye. Sáte sáte onorare añí yián hoónor sáte sáte update ekkán di. Nobi Hussainore tar beçire óite, tare óite Sittangot mare dóijje de yián confirm ói giyói Bangladecor kissú ref edde bidiya loiyóre, fulic loi miliyóre. Lekin tare dóijje hono midiyarot mare no aiyé. Kiyólla beggúne hoi fare, Nobi Hussainore dóre dóile bodda rokom hásil gorí faribó. Yar agottí loi thík tattí rokom hásil gorér. Onora sáte sáte cis yián yó zanilo, Nobi Hussain en uggúa kemor bútore Kos Bazar loi thík refuji muhajir kem foijjonto 34 kem asé de, inot mare zeduggún departmentor mane ki boro ókkol asé, itara Nobi Hussainor loi link nai de ekzon uddá no táibo. Lekin kiyólla onora hoi faro, kom iba ki kom de yián. Nobi Hussainore kiyólla estemal gorédde, Nobi Hussainore kiyólla muka dedde, yián onora hoi fariba, Nobi Hussain hoi no faribo. Kiyólla Nobi Hussain óilde beelom. Ek torofot mare beelom, ar ek torofot mare háram homoiya, háram horoca goreiya, ite yó de beelomor bútore. Kiyólla Allah subhanahu wa taala formadde ki, tuáñra elom háram edde hálal tomiz gorí faro de dur elom hásil goró, foroz yián. Simple. To Nobi Hussainore de tar beçire dóijje, tar báiyore yó dóijje buliyóre, yián confirm óiye, lekin tarar midiyarot no aiyé, Nobi Hussainottú bodda rokom faibo de yián tara hoi fare, deal ói bade tare eri dibo, yián fura komottú zanon sah. Rohingya ókkolor mustakbal háraf ói zargói de, din ke din future bála no de, sirif yiánor karon óiye de itarar zoriya. Lekin Nobi Hussainor uggúa limit, tar limitor uore tattú ódde saza bukot goran foribo, zobinor uore yó, moronor uore yó. Onora hoi faro masum bura juwan kiyóre banno de tar time. Ze fuain ókkole aziya hárami hái bade cúndor mare, cúndor bafore, cúndor rishtadarore dó kotol gorer, dhomki der, homki der. Kiyólla háram goli zaigói dóile córaf háram. Cóitanor gandegi buri Allah pake córafor cánot mare ayat nazil goijje. Lekin córaf háile hono ekkán jinis forok gorí no fare, tomiz gorí no fare. Zar bútore háram goli zaibói, ite hono ekkán bála jinis no dekíbo, sewaye burai. Anyway, cis yián onorattú zanibálla onorare zanai di, cis yián bout báiyaindore information di, cúkuriya gorí báiyaindore yó. Nobi Hussainore dóijje, lekin fulicor andarot mare, departmentor andarot, hono midiyar mare aito no de, ite bútore deal gorer. Ankore fon iba onora hoddinor agote ódde, hoddin bade te niliyó zaibói, tattú nilibar bondobos asé, hé dun fucá asé. Ehón hálot Arkanor zobinor uzu zai ze koume añárare zulum ókkol goijje, mane, to zulum ókkol goitte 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 aziya 72 bosór foijjonto zulum gorer, bibinno rohomor torika loiyóre aró mane ki baraiyóre gorer. Allah taala ye e koum ibare, koum ibar ata mara bái. Ze koumore tulá di, miçá bail di, Rohingyare zulum gorá bái, tará sát di. Héndilla, ehón tarár bútore afosot mare, doromoro maramari, zin onora foto de video, añí eçé onorare show gorí no farí, inde hísafe, gurufot mare diyún, onora gurufot mare zai saiba. Kutta mora, mane ki kutta mora dekó duwa, rastar uore januaror mora, héndilla mora. No morito kella. Tarate racon furai giyé goi. Uggwá limit táke. Israele aziya 7 October lóti mare de gin. 18 tarik. Roibar. Mara iba. Te loiye de limit edduron mare. Agar tare doya zodi nai de óile, automatic mal táibo na ar maribálla. Automatic jong rukibo ki naki no rukibo? Ceasefire gor bure hom foribo na? Bilkul hom no foribo. Kiyólla doya asé de yián. Toi Israel loi ze niki mane ki war goribo, ite Israel loi goribo de no. Europe ot mare zedukkún Europe or dec asé, beggún loire goribo de. Lekin utara samme no óibo, itare samme rakibo, utara male za modot gora foribo, goribo. Balki sainik foijjonto uta modot goribo, zin Gazar sáte war onora dik. Musolman yar agote tin bar foijjonto jong gori saiye hár loi, Israel loi. Jong goijje de ere onora habos yián so. Yiánore tin hissa, ek hissa, dui hissa, tin hissa. Ziyán niki centerot mara asé, yiánore Jerusalem. Yián Israelore yó no de, Filistinore de, Gazare yó no de. Ziyán niki Jerusalem asé, Masjid al Aqsa, yián UN or andarot. Lekin yián óiye de hár andarot? Yián Filistinor andarot, yián Israelor andarot. E time ibar mare Yahudi ókkol razi óiye, itara razi no. Arabor musolman ókkol razi no. Beggúne Jordan, Egypt, Misir miliyóre attack goijje. Héçe Turki accíl. Bout musolmanor dec accíl, Lebanon accíl. Beggúne mili attack goijje. Bana aziya faisala óiye, tar fordin attack cúru gorí di. 6 dinot mare fota gorí félaiye. Hári giyé goi. Yar bade second war goijje. Ettor tite ettor boni giyé. Second war ot mariyó, hóde hóde hoti giyé goi. Third war ot mariyó, hoti giyé goi. Tin bar foijjonto musolmane lori saiye, tin bar mare jit no fa. To yiánolla ebarot mari itara attack kiyólla no gorer, ebarot yó itara hoi fare, añára tar loi attack goron mani, tare maron mani, fura Europe ore maron. Kiyólla? Kiyólla hoti giyé de jong ibar mare, Europe fura itar fúañti sát. Onora gom gorí amol goijjó party gin. Europe tar fúañti asé, tara male fura borfura sáte sainiki modot goribo. Onora dekó boro boro jahaz ókkol loiyére, container or bútore mal ókkol receive gorer de air strike ókkol. Ze air strike ot mare masumor jan aziya duniyate 17,000 foijjonto duniyate giyé goi. Mar hazarot. Lekin masum zin niki zargoi, chai kafer ók, chai musolman ók, iba jonnotot mare foóñsibo goi. Lekin ibare istikbal goribo hone? Hozorot Ibrahim aláihis salam. Anyway, ikká rakí part ki hoito saidde onorare. Aziya ummoti muslima hamoci táke de, musolmanor dec ókkol hamoci táke de, kiyólla? Itara almost tin bar hái félaiye mar. Oto boro zagare dite, dite, dite kini sir ói giyé goi, asé de ekkán, asé de ekkán tukura, denda gotti mane ki? Gaza. Te fura hátottú nili giyé goi. Salahuddin Ayyubi ye matta fota gorí diye, Arafote hé himmot no accíl Jerusalemore fota gorí billai. Endilla gorí maijje ekkuare mari fota gorí félaiye. 850 years ago, 850 bosóror age. Toi yar forti itara aiyacit fori giyé goi, Arab ókkol onora dekó Dubai, UAE hoó de yián ekkán musolmanor dec. Aziya tara nam musolman deri. Onora zara Dubai mara asé, añára Rohingya ókkole no sinile yó bera, at least homgan YouTube ot mare, Google ot mare onora siniba Dubai lifestyle hondilla de. Gair koumor dec, Europe or dec foijjonto to cormaibo Dubai lifestyle dekile. Añára táki de yó de behudar decot mare, Kristanor decot, lekin ze harkot Dubair mare sole, harkot ín ede no sole. Ede sole de hodún zaga asé, zaga ín zam foribo, cícin zodi dikito mone hoó de óile. Lekin Dubai, endilla zaga, duniyabir ayacir zaga. Anyway, toi ki hoito saidde, ummoti muslima hái félaiye mar, ebar mare ar itara attack no gorer. Kiyólla attack no gorer? Tin bar mar hái de yiánolla, itarar fisotti, Israelor fisotti fura Europe asé de yiánolla. Mesalor torfore tuñí, tuáñre dhahaite dóijje. Dhahaite tuáñre suriye dóijje, guliye dóijje, nila. Hé, tonor mare tuñí ki goriba? Tuñí jan basaiba né naki itarloi fight goriba? Kiyólla? Dhahaite tuñí guliye asé, suriye asé. Zaá asé taá diyóre tuáñtte jan basan no foribó né? Ehón musolman ókkole zine niki ehón onora añára dekír. Ín yó de mamala ibát mare. Yurofe zehón fura sát der, ítara hoódde ki, asé de cis ín nizor jan basan forer, nizotte ehón ikká zaibar honó giya nai. Nize basile na ar zonoré basai fari. Same plan ibá cóu goijjé, lekin ín duniyabir plan, onorare hoidé Ahmod dua. Lekin dini part ot mare, hók ókkole Allah taala hoódde ki, Kurane Pak ot mare, akaber hozorot ókkole formadde, hók hotá caiye tita ók, hók. Farbe na. Hók hotát mare Allar rahamot, Allar modot, Allar borkot, sakinat tuáñr uore nazil óibo. Aziya hók hotá beci tita, misá hotá beci miça. Onora dekór. Aziya duijja endilla Raza Garabir ekkán clip fúnni de diyo. Turkir, made in Turkey hoiyére, zin air strike ókkol maijjé masum ókkolor jan loiye, rari ókkolor jan loiye, mosjid madrasa ókkol cóhid goijjé, íba Turkir air strike. Buzó? Te ehón añára mane ki, zine niki zuban bazin mara hoódde ki, two state solution, dec alok gorí don foribó, ceasefire goran foribó. Yar fore te Katare mane ki goijjé? Katare ziyán niki deal goijjé Hamas loiyére Israelor Mossad team loi, yíanore Israele reject gorí diyé. Ar ekkán mane ki deal óil goda háliya, ziyánot mare Rafat te zin niki humanitarian aids asé, insanor geza zorurot cis, iginore goli to dibillai mane ki discussion goijjé, yíanore yó reject gorí félaiye. Ite saádde ki tar kurusire yó bason, time ibár mare tar koumor muúntu te famous bonon. Lekin tar koum boit no táke. Hár zone hár rohomor loiyére protest gore. Mare bainol. Te ehón iín óilde aziyar hóbor, Gazar edde Filistinor aró kessú update onorare hoi di. Europe Union or torfóttu yó zedún Europor member ókkol asé beggúne itar loiyére ki gorí félo, Israel loiyére zin niki agreement goijjé beggún reject gorí félo, ite honíkkar hotá no dórer, ite war crime gorer. Benjamin Netanyahur binne ekkán añí tweet foijjílam de, ite ki hoór, hoóde no, ICJ ttú South Africar case yían asé, yían loi félon sa. Case yíanore mane ki reject gorí félon sa. Yíanor cáne mare time borbad no goron sa. Buza zar, onora Romzanor agote ki ki gorer, onora dekó. Yar fore mare hozorot ol UN ore Hamase cúkuriya goijjé, humanitarian aids foóñsaibálla buliyére tái thuwa goijjé de yíanolla. Germanyr prodhan montri Israelor uore guccár sáte headline ot mare ki hoór, hoóde zin Israele gorer iín war crime, hótor bare zin gorer iín sóiyi no, iínore rukon sa. Toi mor báinol, yar fore añára nizor ground or bútore aiyí, Mog loiyére, military loiyére, Rohingyare dóromor maijjé tará aziya 72 bosór foijjonto, tarár koumore yó mane ki, maijjé mar háiye tarár gín no dahá, zendilla Israel ókkol more no dahá, héndilla Mog ókkol Borma ókkol more de no dahá. Yá Mog edde Borma more de yían ar Moge Bormare dahá tará mari farer hoiyé. Lekin yíanor mare faida har, luksán har? Yíanor mare Rohingyar honó faida nai, Mog edde Borma mare de óile. Kiyólla? Rohingyar bútore maroiya nai, maroiya zibá asé íba, íbare furoiya asé. Zibá niki ARSO hoiyóre uggwá group asé Rohingyar moidanot mare. Íba uiththé óile thík íbar fisali baki zedún group asé, ín beggúne try gorí saiyé. Hár trial ot mare tará ki óiye, fail ói giyé goi. Ehónor boktot mare Mog loi military loi mare de kutta mora fore fán fori táke mor báinol, onora video group ot zai saiba, añí onorare diyum. Ebbare aziyar hóbor. Zin bombari ókkol gorer héskile Mog yó ehón powerful ói giyé goi. Mog ókkole aziya nize hom háiyere nizor freedom fighter ókkolore ki gorer? Mal loiyére support gorer. Añárar koum bas e mac di aidde bosór mare arekbar. De de tíyo boddo hoto ho. No de de tíyo to bec gal mare. To koumor bútore ehón firka bondi beci ói giyé goi. Koumor bútore ehón mane ki danda goróiya beci ói giyé goi. Koumor bútore nizor faida sóiya beci ói giyé. Onora só. Yían mare faida Mogor, Bormar no. Kiyólla? Zobin Mogor yó no, Bormar yó no. Zobin óilde tuáñra añárar. Añárar bútore team honnúa, zibá uiththé íbare furoiya asé de. Lekin 72 bosór foijjonto bek team e miliyóre ek ói no fare. Beggúne mili ek ói no fare, aró fitnare barai de asé de. 72 bosór foijjonto routine ekkán zodi soler óile, yíanore zoldi keéngorí change goríba tuñí? No óibo de yían dahá zar dua. Óito 72 bosóror agote ói zaito goi. No buzó? Córaf kurore córaf óhon eri dito hoilé no fare. Tóile koumore endilla goríyore fattolor tole, luwar tole félai félaiyore gorí aiyé de hísabe yíanore óhonor bútore tobdili anon hoóde possible no. Toi mor báinol, héndilla military ókkolor lac furai giyé goi. Ehón Rengunot mare ehón onora hóbor ekkán for. 8 bazi zailgói manúic góror bútorottí bar goille ninili. Sébaiye fol ókkol baze, dhahañit ókkol baze. Dhahañit óiye de hár? Gormentor Min Aung Hlaingor. Fol ziín asé rastar mare gúmza rastat hái fori táke iín baze. Ziín loi ehón haz gorí no fari. Am nojowan ókkol, am civilians ókkol nela gola gorí no farer bar goille. Góre dóile garir bútore bori loi zargói. Tuáñtte bidecót zan fore dóile 2 bosór foijjonto kanuni mare tuáñtte kanunot mare sát don foribo. Manúic ókkolore welcome gorer tar opedit mare, tar hókumotot mare join óibillai. Tattí mane ki manúic homi giyói, army homi giyói. Óre PDF ókkole hátiyar tuille tara azad goríbillai. Lekin war hóde ibát mare ehón azad no mar báin. Russia loi Ukraine loi aijja 2 bosóror uore maramari. Adi onora só, Islamor tarikot mare yó jong ókkol 1 mac, 1.5 mac, ek dinor mare fota no. Kuccu jong asé, ek dinor mare fota ho, kuccu jong asé, lamba cómoi lage. Gaza de Israelor jong só. Aijja 4 mac foijjonto ói zargói. Anyway, ehón Bormar koum inore marer faida hár? Mogor. Telle Moge fura toiyari gorí lekí. Héçe asé de dalal Rohingya ókkolore yó kini lekí, kemor bútore asé de Rohingya ókkolore yó kini lekí. Kemor bútore kengori ite handle gorer, inti zeddugún faidar mal saman asé, in beggún ite supply gore Rohingyar through. Te Rohingya ókkol hár gulam boni giyé, tar gulam boni giyé goi. Groundor bútore yó, uçí yó. Ehón mozbut háre gorí diye Rohingya? Mog bagire. Lekin Rohingya diya 72 bosór foijjonto yián kucíc no gore, bek dol ókkol ek ói bade haz goron. Ziba niki freedom fighter asé, ARSA. Ziba uththí loi thík baki dol ókkolottí perecani ói giyói, baki dol ókkole bout rohomor style loiyóre try gorí saiyé, lekin tara fail ói giyói. Mar báin. Duniyat mare fota ubar sáte óibo ziba hókor uore táibo. Yián onora Allah pakor forman. Toi mor hozorot ól, ehón añára sai Arkanor zobinor halot, manúic ókkolore, military ókkol mori fori táki, ehónor woktot añárattí zodi agar zodi dol beggún ek ói zaito goi, time ibár mare faida tuli faito ki no faito? Tara tara marer. Unti só. Ekzonore hozone marer? Israele Hezbollahre yó marer. Lebanonot yó marer. Lebanonot mare beci manúic mari félaiye Israele. Unti abbar hare marer? Gazat, Filistinot, Siriyat. Aijja Siriyat mare aijjar headline-or hóbor ekkán missing óiye de yián onorare zanai di. Misirot mare bom ókkol mane ki raké de ziyán niki zaga asé, yiánore borbad gorí diye Israelor saidike. Toi mor hozorot ól, ehón Arkanor zobinor mare to fight doromore soler. Kiyólla? Añárattí to Mog moille, Borma moille kúci laibo. Lekin kúci gorí fariyon añárar faida no, yián mare añárar luksani, añárar borbadi. Tuñí edde aái no faidde bar kule asé de yiánolla. Tuáñr nosol, tuáñr bafor gucthí, mar gucthí, uoror gucthí, uoror gucthí, biçor gucthí, zedún asé, tara no faibo né, tarar generation uçí aibo de no faibo né. Aijja añára mor báin ól, ek ói bade zodi agar zodi ehónor woktot tara duwar dormiyan mare añára zodi army kette tarare mari dóile, faida añárar óito ki no óito? Añárar zobin añára faitam ki no faitam? 100% faitam. Ítalla mor báin ól, zaga ókkolor nam añí hoi no zani, yín hísabe eriyar zaga ókkolor nam onorare añí buais fúnai, onora buais fúno dóile zagar nam onora sini fariba. Hoçé óiye de mamala gín. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aijja modde hái bái, e groundor ehónor clip, yián ehónor clip. Fúnon no niya, inde añár boin zamai Abu Toibe hoi aiccé de yián. Toi farattí. Toi military zin niki mani cúñ óiye tuáñra homoni tarattí ration nai. Rikka hánar modot nai, hánar modot nai, tara bát faní doiya nai to. Tara besara ókkol hottún lorai goribo. Toi yar zin farai, gat farai farai, gat farai farai, wapes bek ai goi dira, noksu gori felai dira, buijjo né? Noksu gori bade uitarare akriyane zette mara itta háraf óibo, itara lana ca goribo, lana ca goribo, hota het durbo. Tara akriyane saiyar, itara or order no mani no fare de besarain. Hána sun tara bát doiya nai, tara soiya nai, or order ore no mani no fare de Borma ókkol asé to. Montor ede tuáñrare bol gori hoi de modde kella mui. Tuáñrare mui guni zana fán gori kella homot de kella. Ede department or bútore zedún Mog asé, Negra Sengot, military, police ot, beggún itara Mogore kule faraiya. Itara hotúnot government e ki gorer, ki no gorer, mondur kai kai yungot ki gorer, mai kai yungot ki gorer, sere ókkol, iya ókkol, beggún Mog bagire zanai der, buijjo né? Toi tuáñralla híyanolla mui guni fara fán gori homot de in, tara in ya 6 mac agottú Moge plan bana felaiye bái in. Añára gumot asé de ya 6 mac agottú itara plan bana felaiye. Or baguna or Mopparar bútore gura mehede itara ration sai samana beggún ani thalai dibo. Tate zetún lage tunot otti kella helicopter loi plane loi maribo de hoi fare, tala tara murare kundi murar bútore jede. Te tala itara mozbut, lare gane ka hara fura jogoi, foitta bái enda tuli dua goro. Te tahajjud nomaz foriyare, salatul hajot fore beggune dua goro bái. Inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Halo, assalamu alaikum. Aijja bibinno doccá bade Lolbinna zir militeri loi maramari óiye, hín gonthá dui gonthá mariyóre. Tarfore de asé, Bormar militeri no fariyóre, giyé de 300, de asé de 200. Aró 100 zon mori giyé goi, ar óileyóre tará de asé. Tará de aiyóre de asé, Lolbinnar gáñth fara aiyóre de aiyóre no fari de asé. Te musolman fara de asé, lora lora maijjé mattó musolmanor gat foijjé, kessú gura fuaindor matát foijjé, kessú kiyañlit foijjé, endilla ya mamela. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Manúic ehón de asé, mani, fuffarar manúic óite, añára doin farar manúic óite, kula hala asé, mani, ei bekkún asé, moór hala ikká zai, ira manúic ikká, bila manúic ikká, bila ikká zai, ira, ira. Ar honó ufai nai. Ufai nai, endilla ar iya. Dua goriba, dire ki goriba, goriba. Moge dointi mari aiyér, militeri uttor mikká dar, uttor mikká dar, uttor mikká dar. Mamela hé dua soler de óbain, dua goijjó. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ailosum badda, Nizam Gela groundor hóbor tobor ki kessú nai niki? Ka bala bura hoi ai. Te Ailosum badda mottí fúna. Háilla inti Fulogurar híndi gilde militeri 300, unti añárar doin Hainda Iliyasor góror híyanti tuli de nebiye, kessú hom mani 200, 500 or uore, 600 kañsa así riya. Hodún baade Nuafarar hínti ar hodún añárar hoborstanor eçá hottí farai, beggúnir Nulafara bore gil. Kella Mobbagir mein thana cúgol de Baggunar uore Moppara. Tará héçe murare kún di héçe tera mainde tará sói samana héçe. Lorai goittí ek lombor ki hána zorul. Hána faní racó kinor zorul. Mobbagi 500e lorai gorér ar 500e bát faní aní der bo. Militeri eçé kiyé doiya nái, buijjó? Ya militeri háilla 500-600 gil de ikká, beggún ya, toónore kule 150 fara giyé bóle, aró ine giya lussán ói giyé bo. Aró lussán ói giyé. Toi ya raiti óite óite Mogbagi toónore kule farai, Hainda farar gáñthiyan giya Terang iba wain goríbo. Terang iba kiliyar ói giyé, óile uçá mara uçí rediyo soler, Somoinnar kunor gáñthi iba eriya. E diniyan kiliyar óile, óile Mondu larai fura zaibo bo. Toi Mondu loi ói zaibo, hára fura ibálla latti magobo. Oinno zagat dóil, polluwar dóil, tolluwar dóil, 2 mac, 3 mac gorá no fore fán. Toi kella tará tará maramari der, las ottí añára cíkar no ói fán. Tagong añára no ói fán, tagong ítara guli cíkar, gurur óroin faik añára no boni fán wa. Beggúnottí kalla latti mago. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Guru bái ókkol keén asó? Alhamdulillah, añára gom así. Alhamdulillah, aijja beci hote beci añárar Nolbinna Fosim Farar mare beci hote beci mukabela óiye. Toi Nofara hodún Nofara mare de asé, militeri háñt zon mara faiyé añára. Te alhamdulillah, aró de asé bútore bútore táibo. Te aró de asé guda mori tuda mori dekkíle aiccó. Te bái ókkol, endilla, endilla gua ottó guzori giyé de aijja. Aijja gua zenno 12 baze 10 minit mare gua zenno niki maramari gua soille. Ibá mare añárar maa boin ókkolor hálot saiyóre añárattú guzori guzori hain, hain diyó, Allattú beci maigiyó. Alhamdulillah, ya bout thánda mikká óiye, alhamdulillah. Ítara dái goi, no fariyóre hókumot ókkol dái goi. Toi beca beci cúkuriya, macállah, aró bout asé, voice ókkol dorhari, voice ókkol onorare fúnai ai. Toi aró bout voice ókkol asé. Toi ziyán dorhari yían be onorar hañsé diyé diriya. Toi Allah taala sóiyi buzibálla toufik douk mor báinol. Toi añí eddur mare céc gorir. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onorar beci rahmot.